Kaug dua, chob los, tas chob. Nyob zoo xyoo tshiab. Npaj mus tiv tam kuv tshooj YouTube zog tias Xeev Li Channel no na yom. Tsis ntev tom ntej no pab mas ob peb hnub no yuav muaj ib txoj nkauj tawm tshiab muaj lub npe hais tias Mam Rov Los Cab. Xws li yog ib txoj nkauj uas tu siab thiab kuj muaj cov tej qho txaus ntshai thiab yom, tej qho kuj txaus luag thiab yom. Yog li ntawd faj rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws pab mus tiv tam los yog pab mus caum kuv tshooj YouTube thiab na yom, leej twg xav pom ces pab mus tiv tam na. Ok. Ces pab mus caum rau phooj ywg txoj nkauj thiab na. Pais kiag tod, nim yog tuaj saib. Peb tuaj thaij nees nyob rau lub zos Npaj Npaj Noj. Tsis paub lub zos no xyov lub zos no hu li cas. Tej tsev no kho siab tiag tiag. Peb tus nees ej xa dees dab nkauj no. Hais lawm, hais lawm. Npe hu li cas? Tseeb os, xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj los ces tuaj phij laj kiag thiab. Tus no, tus no yog Nraug Vauv. Neeg muaj nyiaj, neeg muaj nyiaj, neeg muaj nyiaj, niam ej thiaj nyiam neeg muaj nyiaj. Tus no tsis yog niam ej, no poj laib. Yog, ok. Khiav lawm. Ok. Mas nyob hauv wb ob lub koob no. Peb thaij ib hnub nkaus. Ploj ntais, pam. Ua zog tiag tiag ploj ntais puag tod. Yog maj nug dhau, yog tuaj ntog kiag mas sawv daws maj nug. Ua cas na, no tig los ua tau yus tub teb dhau. Phaj kuv phaj na. Tiag tiag na. Nej xav saib thaij nam kawg li os. Lawv tuaj tiv tam rau peb thiab na. Lub nam tawm ces lawv saib kiag na. Zoo txiv txhais ntau heev. Ploj ntais puag tod. Haib kawg, haib kawg mam li txiav muab las vim qeeb. Nkauj mus nqa taws, ces ob niag lawv tsis ntsib kiag tus nkauj ces nqa kiag taws mus cia ces nqa kiag taws rau tom hnub. 2000 li cas nej mam los na? 2010. Tej tas cov luag tau xwb thiab. Tej tas cov luag tsis thiab. Ntawm no ua liaj ua teb rau sab twg ntau xwb na. Saib peb tus neeg ej Nkauj Xis ntes qav taub na, ntes qav taub pais ua hmo na. Hnub no tuaj thaij nas na, thaij nkauj ces yuav ntes qav taub mus ib chim coj pais ua hmo na, tsis muaj zaub noj hmo. Ib chim noj cov no hmo na, ntes tau ob tug na, keej kawg. Ntes qav taub coj ua hmo noj na. Cov no puas cov nws ua hnub nws ua ntses ne? Koj ua qav xwb os. Ntses mas nws yeej ua qe, nws mam dhau ua ntses no. Cov no ces ua qav. Qav taub pais ua hmo ces dub los ywj mas. Qhov tau peb tug koj mas ntshe ntes tiag. Dhia tuaj npluav na, ej thiab ob leeg nrog koj. Tsis nqa ntaj. Yog, koj cov suab no rau wb cov video puas tau thiab? Ib sim koj mus koj xa cov video rau kuv thiab. Koj tsis yog, ib yam txawm koj mam txiav koj tab sis koj xa ob peb daim tuaj rau kuv, kuv xav tau cov video thiab duab na. Txaus ntshai tiag zaum kiag. Cas lawv ua tau laub txaus ntshai mus no yom. Tshab plaws sab hauv ua koog ntsuab no xwb ua dab. Peb puas tau nqes os? Peb nqes ka. Lawv siv qheb. Ntsuab no mas. Ua txaus ntshai nrog txoj kev no na. Plaub ntxhuav tas li tsam no. Kev phem tiag tiag. Ab tsi, nyob ntawm Vaj ne, tsis ceeb a? Tsis ceeb Vaj na. Kam ua tab sis yog tias nws ua kov cov ntshav ntawd ces pheej ces nws ntxuav tsis tawm. Ces ua tsuag saum hauv, saum yaj saum ko taw. Khwm mas tsob saud. Saib kawg mas. Kawm thiab hnav. Es khwm los? Yog mus saib khwm ces peb mam mus. Tsis tseg tus zov tsheb las. Peb mus hla dej tus dej loj yuav mus rau sab tim peb yom. Thaij hnav yog Hmoob yom. Tab sis yog tias nres ze ze qhov ib mas thaij pom dej thaum mus ntawd thiaj nkauj. Seb puas yog wb nqes mus nyob pem kawg. Hnub no wb mus tua hneev na. Poj niam tuav hneev yav khw las. Laj npawj tiag los. Xauv tib si nrog cov no. Koj, neb tsis khiav tau tsis khiav tau. Ob niag tau kev tom no, ob niag los so, ob niag los so saum, ob niag. Kuas pheem nyuaj heev. Ob niag los tom no ces los so, sab dhau, sab dhau, ob niag so ces muab mov los noj so, plab dhau, so noj mov tas ces, tiam no yom ces niag hau kiag cov mov ces muab cov mov tuav kiag ces voog saib kiag, ua kiag no, saib kiag rov qab cov mov dawb no mam li thau kiag dej los xav no ces muab dej haus ces tsis muaj cov dej ua ntshav ne. Koj tsim koob los yog koj thaij kiag thiab na? Kuv thaij. Thaij los? Thaij ib hnub no li hos. Li koj tau os. Koj thaij kuv, kuv thaij koj. Koj mam tso tsam los thiab. Tsam no los thaij nkauj, tsam no puag tim hav zoov no tau los. Los kawg. Koj tsis nab txaus ntshai ntawd na, ces koj mam li ua no, ntshai dua. Sim dua lawm. Lom zem heev na, thaij nam na, thaij nam los lom zem heev. Kwv yeej yam neeg lawv hu ua neeg hnov. Txhob luag. Txaus ntshai. Tus dab. Los zem rau. Xov tooj Nkauj Seem, mus los pem thaij ej thiab. Qhov teb os. Tseem tuas. Nws tsis laib li tes na. Yog no ne, lub no liab mas, lub koj paj yeeb tsawv liab tseb. Tus no dam hos, dam, dam. Koj tus npaub, koj tus txhob luag txhob npaum, koj tus npaub. Dam kiag, kav liam. Xiav pom tau tes na. Tau tes xiav. Dub, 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 dub rau tes. Dub dub cas muaj. Cov koj twb tsis muaj xim dub. Tus thav xyub no no, muab tus thav xyub xim dub. Muab los, muab thav teb no. No kuj khwv na. Muab qab lauj kaub pleev mas thiaj dub. Ces nej hlua khov khov ib xyav yom. Hmab no mas yog kab fab, kab fab kiam. Ces no txoj ib co, ib txoj no coj mus pov rau tej mas ntau ntau xwb yom. Peb sau npuav ces kuv sau lub no, kuv sau txoj no. Sau txoj no. Cov mov teb no na. Mi. Dawb dawb heev na. Teb no, teb no. Mus nim ib pib ib pib ib pib. Lawm ze. Tsis ua tag kis puas tshav no peb kaum kheej. Ces nram dej, peb mus tsuag nram dej ntawd xwb. Yog li no nws tsis dej. Kom yuav luag tsaus ntuj thiab. Pais, pais, pais. Yog txawm ib lam nyob nraum no na, tsoom nyob. Nyuaj lawm. Tsis nyob ces. Tub tes thiab. Tshuav 20 percent lawm. Thiaj thaij no. Mus tsev, tab sis tsis tau tag thiab. Thaij nyuaj tiag tiag. Koj lub tseem kaj, kuv lub tsaus zog. Kawg dam lawm peb na. Xa xeeb twb dam tas li. Dam. Lawv lub siab cas tus los nas los thiab. Ces mas siab tiag tiag, pab siab tiag tiag.